Un glorioso mainta pa bo. Un felis dia di preparashon pa ku e fiesta di Sabat di nos Eterno Señor pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Nos ta inisiá e di seis dia di e siman aki konfiadamente i nos mester hasi uso bon di e espasio di tempu aki pa nos preparashonnan. Pa ora solo baha awe tardi awe nochi, nos por inisiá ku e fiesta semanal di adorashon na nos Kreador i nos Redentor. Nos tema pa awe mainta ta titulá Bo Kontesta. Hesus ta bisa nos awe lo siguiente. Despues el a bisa su disipelnan, Si un hende ke sigui mi, e mester lubidá su mes, hisa su krus i sigui mi. Mateo dieseis, versíkulo bintikuater. E palabra despues riba su mes ta duna indikashon ku ta tin un akontesimentu anterior di e ekspreshon di Hesus akinan, i ku lo laga nos komprondé mas kla e base pa e deklarashon aki. Hesus a splika su disipelnan adelantá ku e lo sufri na man di e lidernan di e pueblo i ku nan lo mat'é, pero ku lo e resusitá. Pedro, un di su disipelnan, a mustra Hesus ku esei lo no sosodé kuné. Pasobra e ta tin den su kabes ku lo e defendé Hesus ku alma i kurpa. E bon intenshon di Pedro ei, Hesus a remarká ku no ta pensamentu di Dios, sino di hende. E pregunta lógiko ta, Kon Dios ta pensa anto? Nos teksto di meditashon di ayera a mustra klaramente ku Dios a demostrá nos su amor dor di manda Kristu Hesus bin muri pa nos. Ku otro palabra, ta debí ku nos tabata pèrdí den profundidat di piká i maldat, Dios su pensamentu i kuido tabata, ta i lo ta pa salba humanidat i konsekuentemente esei tin su preis kuné. E preis di parti di Dios, di parti di Señor ta ku su Yu unigénito Kristu Hesus mester a muri pa duna nos e opshon, òf otro bisá, pa habri e kaminda di salbashon pa nos. I e preis di nos, esta di nos parti, ta di sigui Hesus komo e úniko kaminda i solushon pa biba eternamente. Awor, E lubidá bo mes òf ninga bo mes ta nifiká pa nos pone tur nos konfiansa den loke ku Hesus ta ordená nos awe, esta, sigui mi. Ku otro palabra, e ta bisa nos ku nos no mester sigui nos propio lógika, propio análisis i konfiansa propio. Pero depositá tur nos konfiansa den e instrukshonnan ku e a i ta duna nos pa medio di e Palabra di Dios. Den nos tempu, sigui Hesus mester ta un asuntu masha kla pa nos. Pasobra nos tin tur informashon, konosementu i amplia posibilidat di verifiká e konfiansa ku Hesus a pone den su Tata. Nos Tata den shelu pues? Di ki forma el a keda rekompensá? Esta, el a resusitá i ta sintá na man drechi di nos Tata den shelu. E ta bisa nos asin'aki finalmente, Boso a tene na mi òrdu pa perseverá den sufrimentu. P'esei, ami tambe, Hesus pues, lo tene na boso den e tempu ku ta bai bini riba henter mundu pa pone tur hende na prueba. Mi ta bini pronto. Tene loke boso tin, pa ningun hende no kohe boso rekompensa bai kuné. Revelashon tres, versíkulonan dies i diesun. Perseverá, mi ruman, i no laga niun hende kue bo rekompensa bai kuné. Nos orashon, Señor, nos ta yama Bo danki pa e amor demostrá na nos den Bo Yu stimá. Danki, Cristo Hesus, pa mustra nos ku Bo bida, sakrifisio, resurekshon i asenshon, kiko nos por spera ora nos lubidá nos mes i pone tur nos konfiansa den Bo i nos Tata den shelu. Spiritu Santu sigui di ta nos tutor riba e kaminda di salbashon aki. Amen i amen. Lubida bo mes i atkerí e konosementu di Hesus. Kòrda kompartí, komentá, like i supskirbí. Bendishon! E mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.